This is Kamlepo Karua. To begin with, kupeleka mafuna bwino kwa nosa Malawi. Andiso makamaka mene mnavotera Professor Sapita Mtarika that you made a right decision to vote for him to lead us up to 2030. Mulungu okondwa nanu nosa Malawi. Chachiviri nditokoza presidenti posankha edini cabinet and professional one. Papa tukuthokozeni, congratulations for being professional yourself and above political board. Ineso nduku, I should thank you for appointing my colleagues from the north. That is the way how to go, especially Rumpi district has benefited, but I am saying what a president you are. Rumpi, Chitipa, Karonga, Musadandaure, we are all one. Nkata Bay, Mzimba, we are all one. Mzimba, there are two cabinet ministers from Mzimba, Maloi and Mrs. Msomera Nguira. What a cabinet it is, what a lean cabinet and a professional one. Thank you, thank you, thank you, Professor. TPT is a program Make Malawi Great Again. Now, tindi information ya mbili ndinasoa 2 days, 3 days chifukwa ndimalandira my information that I've never seen before. Hey, our country is rotten. Ndalandira ma video amene ajambura chimanga Malawi muno, ma warehouses ama fertilizer, drama kumene zili, ma accounts anditumizira, anthu amene amafuna abere chisankho maina awo matelefoni awo china chilichonse ndatumiziridwa. Tuziwa china chilichonse chimene was put in place for Malawi kuti panopo tikunena zina ma assassination attempts, anthu amene amafuna aphedwe, anthu amene anali pa list yophedwa, zonsezo talandira kuma Make Malawi Great Again. Koma katulusidwe kake kamaumbona amene wawa chifukwa tikugawananso ndi fiscal police kakhala kovuta chifukwa tiwapasa polisi maumboniwo koma ife sitinganene ma WhatsApp umo ma voicemail ayi, ifeyo tiyena kuchura chabe kuti kwakuti kuli roteni, kwakuti kuli roteni, kwakuti kuli roteni. Koma wasati ifeyo tizichura kuti wakutucha ayi. Chinaso chimene ndachiona chakuti panopo ndakondwa kuti kuli a Minister of Home Affairs and Deputy awo kuti andibwezere telefoni yanga andiuzenso chifukwa chani ndinamangidwa pa nkhani ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Ineyo namangidwa, nazuzidwa, kunyumba kuna nabwera uzaphwanya zinthu, kutenga ndrama, kutenga mafoni yanga paka pano sana bwezere charger imene anatazichaja telefoni yo napasira zonsezo sakundibwezera. Ndeno a minister Mkhito, you were a former Inspector General Police and achisare, you know security issues, ndithandizeni kuti nditenge telefoni yanga chonde andibwezere telefoni yanga andi chifukwa chani namangidwa and panali chifukwa chani mafuna undiphera kunaneso ndife chonde nthandizeni kuti telefoni ibwerere chonde munithandize. Pamene mucho muli mapepa zanga PhD amene nawika paka nalemba thesis mpaka chapter 5 chapter 5 to 6 imene nimayamba now chapter 7 I think about international trade and finance, cross-border trade, and the financing of cross-border, in the SADC region, as well as a quota system, sugar quota system that Malawi was given by EU in those years and those days. And I also remember Momo, a little bit of surviving
Anake. I was actually quoting Dr. Campbell. I've got his book, so I also cited that as an example that I was trying to write on chapter 7 of my thesis. So zose ezo ziri mu telephone much, and I don't know how I can retrieve the message, the the script and what I wrote in there, because I was doing it on my research. Ndikapanga ichi ndichi ndimapita kukalemba, panga ichi ndichi kupita and save it, kukachita kukalemba and save it. So it became my office, it became my research too, and for me to lose it is something terrible. And I want an explanation from the former Inspector General Police and from the former Deputy Inspector General Police, Mwanga and Yoramu, kuti ndi Ken Zikale, kuti I was a Minister of Homeland and Security. And ndiri ku area, ndiri ku Columbus Police usiku akeni zikhala anabwera ku police ya Columbus, ndamva manena ndi ma officers, officers, and I heard one officer to say we cannot take him out now. There's no way that we can take him because the relatives were here and we assured them that he are safe. So that conversation I overheard it, and in the following day, Benny Piri was coming from Georgia in Eastern Europe, and before he landed, he was in bandages. He was, in bandages because I'm told, and he told me kuti anagwa pasi kumene kuti anavulala, but he had to come and see me with the Toko Tembo. Imene amachoka kunja kungochita landi ndege, they came to see me. Thank you very much, Ben Piri and the Toko Tembo. Pazimene mnapanga. You showed love. You showed love indeed. Ndeno pali zambiri zautapolisa mafuna kuti nandiphere koma mphamvu ya Mulungu ndi moyo. Ine bwezi kulibe panopo, bwezi you are celebrating without some of us, like Chilima. We are celebrating today because Chilima is not there, and Chilima is not there while we are celebrating. Mosiriza, kuvota kumene anavota Malawi is because people are angry. MCP sina chite bwino. People were very angry with MCP. People were very angry with the death of Chilima. People said enough is enough. Now let us maintain that that thinking that at least we should be able to deliver kwa Malawi. Komanso ti anthu amene wanthu ife Malawi make Malawi great again, tufuna anthu amene wawa amangidwe pakali commission of inquiry chifukwa ndi video imene tikuona kuti one of the people that are arrested today anamugwira Chilima mkhosi akukangana ndi Chilima kuti afuna amupe. Iyo video imeneyo tinayo, video imeneyo tufuna kuti polisi you must establish a proper commission of inquiry so that we find out why Chilima was killed, and those people that were killing him were behind this plot kuti aphedwe Chilima wosewo amangidwe forthwith. Ndeno ndimawawa lero ndi yauje nyanga ndio kungochera congratulate Professor Peter Mutharika for coming up with a lean and professional cabinet. Good morning.